sé na Feòrag-ruadha in nu heor se Feòrag a dúchasach nó native de bhréitin. Agus ha seacha a chuig sa chiaadú I fidach an an albape. Glach geht a bhí táirnas cumanta ach an an líon Victoria thugur Feòrag-glas a America a tua a bhréitin gus jaríon is céit a chuig. Chanje rúg ma a bheith seo gan na Feòrag-dearg a Feòrag-glas gomana smua is nas íaiche agus bead cuiteach a fallaf le Feòrag-dearg is áiteach an gcónaí. Ha sin ceart cuiteach ha squirrel pox an an táir dhéana Feòrag-glas. Tine sa surin bás a háir de Feòrag-ruadha. Ma ha forsnach go deos cumíú fécinn Feòrag-ruadha sa garagaid le tú cruúhin a gal acha. Ha seo go háráid fémáil sa jaurigh na a hánas deligah beag a warach. Ach bíh heichgelach od ma ha cuiteach a fécinn Feòrag-glas déanamh cíneach nach cusú bíag sa mí I machjaid gus nach torú in 10 jaar sa Feòrag-cála.